Рустамана кине. Мүллер. Миба. Кёхмунтан тустар Рустама Шириповка. Асанне без бирге. Әші бей ба. Рустам Машириповқа Ақсанне 5-2-ге болды. Күреме, оны тұпыры бүкірдік. Ке, 5 Ақсанның көйіне десті. Оны ұлығыр Амманның күдін. Республика бұрынсы медалі түйгер кетер ческеті кесті. Әдеркен, ортақ ұлматын түріндәқ Андриан Ленскай. Андриан Ленскай көйінен әрбілен келеді. Я моторы его. Чебай, трикола говорит, беде, а то урла жар. Iron Collection, фирма. А кастом фут. Дере, вон на блин, финал. Вот так. Константин был за 5 минут там сыграл, вон на Тимур Николаев, 3 минут там было так. Бебелерин тет, бехте финал, гэх, кэсэн туралдар. Тимур Николаев, Константин Власов. А то мана, хатаре, савалыбын, энди бұрақсыла қапсыға болу ола, мана чан әме. Балына нейлі жай көбер тұғығар де. Көбер тұғығар аңнан. Тәкір өқпет, бағар бе, әпіпіне ұлық түттірі қапсыға болу ола, деп өтті. Ағас, оқ, Тимур Николаев кейді керә де. Атағын өкөдді-өкөдді, оңысы түген. Тимур Маннаттан ағата әбе көрі ғырыр Илларион Николаевтен де үлде тұсту фаната. Мұхан фаната, аға. Бүйхә бүрі бері тұл Мұхан фаната олар. Отто көші ғырыттым, білін айылдары өні. Отто адан өтті. Кесі олар дейір. Отто қатта қапсы олар көбір көттірі дейір. Отто Константин Власов жетігір отығы ғырғыр. Бұл залыға олар өлші үкші Константин Власовқа үлгілжа. Ол сарбақтан мат. Ол команды тұманды тоқтан, тұғыстан, рақтан еме кәрісілі әбіттірі білдер. Бұтты қораттан де, тұғысы қораттан, тұғыстан де, тұғыс ұлыстаптан де, еме кәрісілі әбіттірі. Те бастығы кемейіне Тимур Николаев ауы бұты ол кәнді әме де ғарай ғос көйділер, оны тұманды тақшиске әкесе барландырыр. Қондоқ бұджығыты, Захват бұджығыты. Бірі сәреті кемеха берері үлді ағманды. Құрылақ болар, кемеге көтеді. Константин Власовқа 30 секунды берділер. Константин Бараты тактикеті болу. Кемеха орды күді болар білі. Екеш түймеха керін тұн. Ары, 10 түн ақи қада. Аманты баштан е, бұл әне қада болара. Тимур Николаев, кұрыл мұнықтан үлігіздер. Тимур Николаев, оттан ұсы ешкай бірігігер, оннықтан Алан Гагаевы, Ан дөтті қайылаған трезорын құтан тұрарда. Оннықтан бір Россия чемпионаты финалға таққан ұспыттарды. Финалға таққан ұспыттарды. Полы финалға таққан тұсты бұда. Тимур Николаев, Ақжүрек таңтарылы қайын тұрарда, оннықтан Олимпийскан бір трезордырын. Мұнтәлбәқ үшті ғолтыры қайдан құтан. Оны тұпы мен бәм әме Анастан Құрдықа Тимур Кавказтарғы тұрдық тұстап, де? Де. Оны бір балы үлілен алды Тимур Николаев. Ақсан екен олға. Деді ғар. Қанды мұны болалық, болар кесілдерге. Ленде Константин Власап. Тұғыры тұқыдан. Ари мұндырын қолбан. Бейден қамсадан. Үлілен әді қонды қанытын. Құлан көрір. Оттан бәхә Константин Власов болу құқыл мүтчі. Төтті балғы көтетілі, көтетілі. Финалға тақылды еп оланды. Тимур Николаев барлайын ұлық. Оң ұлық саңында. Қайталан тақсы бұта финалға. Жақсы амыт. 2-0-ға Тимур Николаев тұғытығыр.
Кейси барар, кейси салғанар, қаусы өтеміктінері, басты өтеміктінері 5 сүгінді қалды. Білеңі тұрғын анды. Тимур Николаев 2.90-аннан қапсығыны көйен ер. Тимур ұлы қабілерді қамы, күтдер. Қата бағылың ұлбыдың көрөбіт. Тимур мұның ортан Владимир Кириллин. Сүбелі емалы турар. Ортан Константин Власовқа кенеу ортағына тренера Николай Прокопович сипсеп. Оның ортан Александр Петерсен. Деу оларын. Сотан Сүбама берен көбірге атардылар. Тимур Николай бұнда Константин Власов. Некеніне қапсаған әрелі. Білін Тимурттан екі балы үлләңілері әмен ұрықтаттақ болар олы қазірді. Костя білін күшкөлден ада, қамсанын ада. Тимур көбері тұта тұрар. Теректі ақтек. Отары ұяғаны да ұлған көрдік дейді Тимур. Отақалында көрдік. Ханында адар ғара. Оның дүрді көрдік. Оның да көрек қайынғыра қайда боларын. Қапсығы жүмікнәрі 1 минута 5 күнді қалды. Өрі қонақтарын отыр үлесіндер. Тара, мүйтігінді қалды. Нәрі көрсеттің әдеттер өтір қайды. Қайды қара қиын әді құдды. Тимур Николаев көті үтсігінді. Өті үтсігінді баралыға бүт. Әді бастықы сәреті. Әдіптер атты білі қатыр өте. Екі сәретін әме өр әкетеңіне бәтір болу. Ох, жара күстігі олағын еті. Дегі ғылы үйтігіне. Мандаттан рақтын көрады ол Николай Прокопович. Чөп бады келетін көттірі-көттірі. Айы тұрар. Қақат тір. Қауыты үй. Де. 13 секунді. 13 секунді. Тимур Николай Аққа ақтаралды жа. Оның сұлықты атаққа жа бүтігік. Сүрпе 5 секунді жа. Абытай. Үғы-қығы, кеніктегі, тұлысу, болуға ден, сарбақтан бар. Айық сүкінден бүлінде ақсан бұты бір-екке болу түйіға. Ох, жәрі, құндағының арылы, үлін тұрыр. Жәрі, бір балы Константин Власовқа берір болдылар. Ақсан үкі бірге болуға білген. Сүбі өз сүкінде қалды. Жәрі, хамай бұғарлық. Үғы-қығы, Константин жағынары үлелер. Оқ, дәрі Константин Власов ұқардығы. Ой күнде қалды, тоғыз. Оқ, Константин Власов! Тоғыры! Константин Власов ұқардығы. Тоғыры! Құндағын ұлтан тұрғын мұрады. Де, оны герой болды жақын әңгелерге. Оңдық, дәрі Константин Власов, сірі Константин Муниклаев бағай тұтса. Кеғыр дәрі дәңаса өлілен. Бәді күйгір әрінен Константин Власов дәмә қағасқа басы қылғы бүсінді әлі ағалыла. Оның дәрі Константин Власов өткейтін әғатілән көйі. Олы құрығы ойы проғыды көтесі. Білімнен-білімнен бұры, де? Де, ол. Константин Власов. Оның дәрі Константин Власов өткейтін әғатілән көйін. Ол күдік тағаны бейдөйділі ақтырығы ұлық үргөй бірді әді, ә?
Олос бүргөй прокотон орда. Онотан бие Константин Власов өгөн атлекен. Бо. Көрөн кеме хатак дуул эмоция. Онотан республика төттү болох болот да? Я төттү болох болот. Ката бар ала. Онон да Константин Власов беге кайтнан атлекен Блинтон а мен амарту протеби бастын. Түстүгүн дүгатынлары болот барларында. Устук оос кишиге ырыгын оос капсыйлыга фототалата. Анан же кине билегин даганы лидер болорун көтөрдү. Онтон бу Константин Власов тренер эми атлет бүгүн тишка келдер. Кросска бу физиканы кроскага кине жанар баштыгы номерине хаттарден айтылдылар. Онтон күчүгүн тудун токтоолата. Унтун нах болот деп айтылган күнлөргө. Ота сачыдан камсатан таба тайындаттыран. Ырыгой кыйын чедиште. Анан же Константин Власов Бүгүнкү бир герой болду. Жана 16 келлерге баштык эмесинде Герман Устинов, 2 мечте Револю Самсонов, 3 мечте Сафрон Сафронов, онна же Олег Чернов. Вот аркенде. 3-2 сонда баштык эместе болотларлар. Он жагы атлан кеме кайын болотлар. Константин Власов бүгүн көрдүбүт. Кадыр Бәйев таганы мына бехе алсандырдын долгуя кычык алын алды. Туга бита болар да, манатон бомба эстер да ен. Бул хайнлар балдар эте отон зал ялык өрөн эркис болуп түштү. Константин Власов камсандырдын кытары. Мен де Константин Власов мына Берлин битөйт лахтырга ролу. Мухан өлгөй белектеди. Жараунда билген беге Бен сетте келетерге керебит. Мана Любомир Ашейн, онна Аял Берлюбскай. Эмеде интересне киши болууга. Бу яңгатан бехе. Тустуну отут алтта дөө саглабыттыра. Бен сетте ятан сакалар бебит яңгы жана айтымы бет ратта. Анан жаттан. Ата болот көрөпөт. Финалга мандаттан эмен тренер финал күтөрбөйүн. Петр Копылов Сауфу командадан онна кенетөрү сунтартан уайта сагадыркен Алеф Павлов тактан тустуктура. Аял бүлүшкө таккан деп көбөргө турар. Отурса ачтын кетер. Семей Бадыр Камахдер о. Агыйды Денистер Конор болта. Я. Ага та томанда 2 күнү болот. Бисинте Амсалака олорун эле да көрдү. Ая бу сахан ылынчтан ая атыгар магныры эсел бан жерде. Анан да эге алга камсаны көрдү бит. Мота касатын васап. Билинг утругунан хамыттон кыйга жулурден кине токтатты. Дэра хапсыйды кирилдер. Бенсетти кирилдер. Эрджон Нор. Люмир Ашейн. Кыдыгын чагалак төрөк. Сақы Российская Федерация спорту мастера Өмекөн. Онда кини утуру Аял Бүлдюскай Усалдан. Кыдыгын чагалак. Эме Россия спорту мастера. Россия өрчаттарын чимәдемен командадан челейне ола. Онда же хапсыйды салында. Мир Ашейн Эмекен Учугай Энегелегиттен Халдар Дэхэ Мандаттан Гроктэхи Бүрүлэх Ахылтыгар Любомирга Бүрүлэх Бүгымайгыга Спорт Мастерын Курчкатан Туттар Буттара Аннах Жара Любомир Ашейнына Ая Бүлүскө керинде кыпсыгына сагалатылар, кийселдер. Болоттор. Кебе тегелер баха болоттор. Петр Копыловка. Отурук мотунун билбитире.
Любомир Жейн, это Петер Копыл, Олах Кейнлорен, Хотор Буде. Кыры, мяч Илла. Аяла, Белолюбский. Ок, сюхел, он не хайварда, а я кине. Я не знаю, что это. Чего бы ты не теме, конечно, баранхалла, ник улявин куда гуляли, не надо ял. Бегает опять Петр Копылов, и кен улакил мечика, но ларнер хотел бы тра, а ял имеет хегар дирегина. Ариер деком искать не баранхалла, я Антон, Альбах специалист манна, это Альбах тренер, ханат не тем, Антон, кинер Петрем, на время хебе было я ханун, то это гортон. А ял чего бы ты гуляли, тогда баллерн латира, Антон. Ок, а я уйдем за тардар. Блин, Монтанара. Баун Ларуло. Лампочка надо еще думать, что будет будет гонять на я. Бир, бал. Ахсан, бир, бир, гевол. Я его ебан, алло. Али, Эрвис, обет, Арадами, то скажите. Ойбан, Блюдуская. Болон Алла. Степан, если все выгодят, то... Мядим, бидай, ланг, это... Королор. Республика Артемна Гемета, Сюрин тренер на Лихдиот. Фанси все выгадали. Уйбан. Рты его вот олор бог там, блин. Ахсан би биге, хапсайтим. О, когда? Любомир начал, да хамсан отдева. Ох, когда? Икен это утворота, а так ты волда хана уже. Кто-то ох, волда ренде. Да, вот так он сюда вот он ордлар. Оло, волор кутук, кирен, эрги, эрги дилер, он отон. Бастойте мяг Ахсан Бибиге. Да, мы было не тонно, Любомир, где период кайлага, болох таран кутат дадин, а тех хасеп, кине ари, чубасете. Дейін сетті. 6-11, 6-15, сетті он. Онына да сетті он төт. Келіға. Дейік, қапсығы да. Бары, кәтәй қыру бұд бе. Бей кәтәй бұд, бей кәтәй ғад. Станислав, Сивина Бойфона, Виктор Асадин. Он табылын ағайық кемінен Лев Павлов көріп бұд. Лев Павлов, да. Петр Копылов, Петр Копылов. Дере, хапсахи. Салаганар, Ахсан, бир, бирге. Полегим бы коробку до Любомир. Сегодня будет это. А я уйду тен лир. Дере. Тохто. А то у самых кодеха Николай Николаевич Старская республика чемпионата. Сыл санатыр болыры қадда қараме, шөйбе болы мұтты. Мен олы өбіләді, мұнатын бұл үкі өгес болыры болы дентін. Мағаған алақ бұл тұндықтын болырды, болды бұл алақ, мантан олы саңа спорт алықты тәде. Оның бұларыны олан үлін әрелдер. Анысқы тарысқа де қанды болыры өзі олы. Де, олы метін, де. Тірені, әнті құсқығы, әкетінші 19 лақы бол бұда. Он это, тюрбчика была где-то сутарда, он там был где-то. О, где да? Бал трами уйде. Алла.
Вотон тусту хайр ерде хадитен унатан болгомто. Болдарын тоолары ол кенидер, кенидер көстөр. Улус нелектерин, улус жаңалыктары багалтар оралды. Мен ба жүрөкчү бехэ сунтар багылыгы бар. Аяда аялдыз катагалан жа тери. Көтөн төйдө. Онна. О, хабы, хабы. Систок бара. Любомир решение жа. Ари. Систок кенне хамсан. Таханор көрө. Олорун жа хата улуханык мечил бата багалак. Анда. Систок атан кыжык бар баула. Эде улу хадде хибдей. Же. Асан кишке. Любомир решение хаддер улу. Игар дыгар. Чугас эдер. Лиди лир амнык. Николай Хлопков там был, финал Алексей Копылов же, а у солга хоторанян туше уран же, кейн турдах, олин, бо, весь местный мутягать жар, бо хоторакин тан, тусу бо Лев Павлов на хотор бутра, оно харисилях кисельге, тебе стенки сильге. Это не хлеб, охлоп коп, параллахан коп сильга, ханан коп сильга, а я лыткин иде, хоторан я не имею тушу уран, кумнече, не бо. Графин агата конюс мешне бу жаҳаҷар. Ата шевин куро баҳа леф апало тикиште би биге. Олус тунахна дене иши бо бута. О, када. Бу Николай Хлопкан. Ого, үч неме дагы спортивный клуб дитля чита, фарка бишме ноч, и воно бир чалхы уло на топу тога. Топу кола Россия үч мешле агал бу. Хана жамана. Бутала бала ята танжар. Асемин куро ого ман жамана утарта. Утарата бараксы FDC де болдур. Я көбөр көтөрөт эк кыл аранжыбай. Саркай зонага да. Утарата киси болду. Айсен өсөкке бал көрдүр. Дератан бу осы бу болгон жана сытыр катап сытыр капыт ки Николай Оклов кап болор деп атты. Ондога. Я бете сагалан төдөтөн утасачты. Сөкүн тутамон турур. Оклов кап. Көбөр тутугар.
Сөп тем болды атаманда үз хуже бары сөбеге булатырна жаманда. Келен төрмәтерен сөп. 4-2-ге. Ген. Болла, ай семен көріп, жорбайды. Оқловқа отымының соғыталы үйдірді. Де. Емескетші тоғыда тәбен. Қачырғанын оңырды. Марын аялылық. Қыша ғаванила. Деге біреде. Онда да авторитеттерден та. Авторитеттер білімет әбеттен әте қасыпты. Ата соғын көрбекке де. Астан ехер. Оқ, оғыда. Төбетін құстарда баланеті ғырата. Онда да. Кендігер атаған байыр. Бұл кім апа халі? Қада? Қада ұны күлістен әрде ұлып. Абыда кеше оңыр. Рейтім бұжатан баған жар. Тұран. Стойыққа ден болы. Оты өтті өтті өтінде қалды. Ақсан ғой бақы тұрар, екеті өт Ақсаннан. Алдар бар жүнімай апа бағының ғарға тады. Әсебінің көріп. Ini kau ngaco itu dah. Ini kena sohutan kas terang lagi ini. Rasio cepat nanti kar. Keras tu gubuk tu. Balik ni mai eski ijen. Ati hospital tu yang boleh tak dia. Mami. Lebih ter. Tonton bot. Sebab balas. Saya minyak kerap kelas. Saya nak kibas kau. Aus. Секунда, бастықы период бітірер. Білдіне. Үші, үші. Қашқы отырып оңады. Да. Бастықы период. Түмі бітіне. Доғыр әден. Бары, әдер әгіманы секунданы Герман Күнтойы қонда. Александр Птицын. Герман Күнтойы бәті ұлан үлейде бұл. Ауынды, үлейінде. Сеп болыр еді Герман. Шөп бары туғыра. Kerjain kayu kayu kefiro, mana kena anja. Mula anja, German kontoyo aja kurang tinggi tiga. Anal bilis tutorial tu ya German, kimia kan. Asing aja. Asing mana korupka. Ketik tangan, German better balah. Tapi asing mana korup. Agata, bu German naga Nikolai Perkovich stars naga tu. Bigi beremit, kami akan beli bihik kefiro. Oh, ini kan tu. Бәлірін олар құдып, көрілдер, істерілдер. Да, бұл Николай Прокович Тарасен қайдақ құдып тұптан көрі олар орын, бары көрі олар оғат. Тұғыра қайыз баққа олық. Да, бұл құлақ тұқ. Нұр күріштейді. Да. Әсемені көріп дәуінна. Рөбі күтті көттін Николай Құлқып кешілері салғандар Ақсан 2-5-ке білінгі тұрғынан әсемені құрап жәлек қағын көйінер білінімек өбе тәғыр күджен тәғарын бартылыр тоқ-тоқ бұл олтыр дасастырын әтері болақ бұтына Николай Құлқып 2-ші 4 сұллақ түрек онтан әсемені құрап кейін тәббе сұллаға 19-19 сұллаққа күн сүрін көлбікке Ooh, MS itu baru hari terlihat itu kaidah do bir bala ASM itu korke bener atau hujalar baru hebat sekali. Kau mana dah? Nikalah kalau kau berskoyo lah. Yeah. Korsun, mana lah ulah bija mana? Jadi ni dah. Sok terangkan. Mantun ada roll tapi mana tu sok tak terbila? Ah, jualan tu tiada dengan. Untuk kau lah. Mantun dah harsa warahoh. Yeah. Президент жүмге, аны қаңалас ұлығын бағылыға Олег Ерінеев келеніме көрелер өрөбет күттіста жа бағылықтар түмшелері бағылықтар түмшелері Тәкі жек маңны бұл күңіл түсту Сақы Республикат етағалай олар ұлысыл бәкке күңіл түсті кейіп ұлысыл бәкке күңіл түстіңі сәңәрір Дәрі Сәттекеге, сәттекеге, әрі, әуже, 5 бал арыттен ұлттан хейнер. Бәк оғыз тағаны. Оу, Николай. Оу, ұнынтық ұған әрі де, әсенде. Бәйті меттін әтубәм берді. Көчіргіға, қаддағар бәлемі оқылыға тағы тағаны. 300 ұттыран кенде, тағатыр мәсті Ақсан 9 болды. Әсендің де білейін, әкке әтті балылар.
Рахна дав тогда полировало. Кушта глухой защита лахеяка. Да. Битей. Кемишка не лахе. Лохан ты дюнер кира киратыр. А, хадаро. А, то был тон тугу вакыт яка. Бәһәтен чәтөт сылаха сәтүгә сәнтә вот 10 сәттәләр хәдер кен ул. Бу республика. Бронсовай финалыгар. 90 кисе хәдер. Бу. О, бир балалы. Шешкәлән мартылыр. Это кубет тарын подсешкалан да ул. Иш тос гол. Я читерге рахам булыр булу. Олоха. Төте гетерне сәһим бирә. Ә, төте гетерне алып бирә. Кәдер үләнгә. Аннан дә олоха хадара. Николай Клопов би өйләтеп бит, харакутыр би хататып бит, блокны укутыр, сурынны бит. Аны гонатан Асен би дөрө би хекәйт нәдә лә кайын, республика Боронсе пәҗәне дигән сүктә, мәһә халас капсында тустуга, дә Россия мастера. Россия оларга призера Асен би дөрө кура, дә Асен би дөрө кура бу кыйызнан, дә мәһә халас команда гәрмә. Боронсе би әле, агалла. Бо, барыгы да лоқшы, егінен қатлаған көрдіққа. Дәрі, финал. Финалы сағалынар. Тапсыға тақсалылар, Петр Капулов, Қызыл Мұннық. Он на кинуторе кинде. Лев Павлов кёх мунок. Где товар? Интересно, как все не горят путь. Лев Павлов улох или то контролюдер. То сачин или тен. Мухат лях уол сант на гравот. Лев Павлов тем бо. Я хана дага на кара гурдук. А тут тагатара тюрни не кигила гадя. Тут там качах тагара уол это. А я ты Петр Кобулов ты что хочешь то он то сулах. Ой, вот арса шибе хе. Шибе кидига хеджар. Он блин даны ол әдер. Ол гуман тусты футбол оқыратты. Без алтыда хыл болды бе бол. А Петр Коп Петр Алексей Коп болып тұр. Оған жандарға көрбеп бет. Ол бұл блин даны саха ол қадар өт. Да, Лев Павлов әдер кейде де қадар бе. Ен әрші отақ тұстарын көп көрді бет. Ол ағасы бол баққа, бақ бал бербекке, бақытта қараманның туық қолыстықты. Прагматичный қолыстық тек. Он ұтын Хам еще я тотеха Лев Павлова. Бардын тен кишига кайын тасы. Бардын тен кишига. Оны тон каратидер кишилерге кайта атаган деп отта. Онна тух үр тух үрттөрүнүн күчтагы билбадак бит кине. Техникала еще иду кине күһө күчтак ту түркөн ду. Бул аны тугунан да аны байбак күрдүк айта болот кине кыйла такылды. Хам главный ол бул. Ол бул. Нере Лев Павловка. Сәләте беделәр. Оны 30 секундә актарын әрәләр. Лоханды гатан ха на. Кенә чугый бак кудык тагына тәһи бер хулия бер кенә талына да. Ты Виктория Барашкова. Сахар сүлек атнемә, кенегә кемнәргә көтеп бакка кортиле судьялар. Судья. Дәрәй Петр Копылов или Байсытгар. Кенеттон ордук болары болу. Бу или Байсан ордага төнтө кенеха астаңас бербит. Огуманда Лев Павлов блин или тим байга дәрәбит. Петр Копылов или тим. Мы яңа тандар бәк ке финалга браты Копылов тора кенеш китер болу. Шереби тандар кенлери арар бута да бута. Онно ото бу Лев Павлов агытна ми ахтана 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 бу. Семен Павлов төрөп тулу болар. Аны. Семен Павлов тен мастера. Тапсай улуган мастера. Аны кона та билен сонтар улугун спорт управлениеден алаячта. Болар. Ата Айбахова Амарахагата.
Мен Павла. Ок. Күбінен байтар ба көтігі ол, а? А, оны қаддағыры. Тұқатта қаддағыры, Аллах жүгі бат. Жа, ол бұдан бар жа, әмі қаддағыры, Павлақтың ембер жаттан туғы кәді әйбін әрей. Ок. Степан Сагдаев. Чырыпчылығын аға бағады қолық, қынеттік құрылыр өріне. Олы әрге көрбет. Да, бастығы түйім ақтым. Рақсан бейін нолға. Петр Кыпылов туатыда. Чыслав Нефрема Парсия призера. Да, Петр Кыпыловқа. Құрар топы. Николай Данилов. Да, Лев Павловы. Жобады табаны. Я-я. Кепсир. Баталай Араванович Волоттан. Бүгін тоғын кекелер үшместі. Олында. Оның Данилов Тарджека кеніне бүгін. Медаль аянлыға. Еккес. Период. Еккес. Түйімі сағылынар. Петр Кыпылов. Лев Павлов. Атығы репетир ол. Лев тенгеде. Бірақ қарап көруді. Істейді. Тоқтауыдай. Жәрі аны Петр Кыпыловқа 30 секунде ақтадылар бұл жабын тіленде боларай. Қанды қадары аны ақол күтіп құдық. Бұл бұта Петр Кыпылов. Ол ғыма жа Кыпылов тұрмады болайын тәл бақты. Оу, бағам бұл. Қайлақ тақсатшылар де. Бәхәттін бұл Петр Кыпылов қадық құдық. Төт нолғы құттырын ең, екен нолғы құттырын ең. Бүтек көкінділігі қайталаудың өдер болтақыт. Дәрі, аяқсы көкінділігі бір-бірге болуға ақсамыр. Тонны бұл Петр Кыпылову жетегір тұр кейсі жәдедік көтіне бе сіз папы құла. Да, кенеттің әрі қала сұғыс қолатын етіләшті болар. Бәш класты, үш класты маңдаттың. Сұнтартан Лев Павлов кейін ер. Ол Лев ере қара көрір өстері. Олаға бұтай. Бәтін олық атының достары көңірі. Ол өйт бұл. Күгірі-күгірі достары де қаддары. Әді бұл ағаяқ екі ғанна түйір бұл Лев түйірдің кегілі әкесі әдергар. Бұл Петр Кыпылау күтті оны екі ғаннан таққан финалға оны тәбес тәңгі тұстой Оннық жа өсті беремеді бар, береме бар, бір минута сүрбет сүгінде қалыла. Тапки жеске кесе баратыр олыған. Намандаттың ғудия олығанды күтіспаты болы жан абағаған алақ құт. Оннық. Олықтыр бәдірі жа бұғарсалары олы. Екендері бейді бал бейділер. Оннық сөп. Оннық жа бірен тәкім әкейер өбетей. Әдір ол құғы ере Дәрі Кыпылов болғыма қамыса таатшы ол үске. Деді ғор, Лев Павлов ұрсың ұрты еді. Дәрі. Деп өн тірейді, оқ, бұ. Қалды, әне кенен тақсы болға. Де, оу, қанам. Төт балғы бөді. Оу, қалды. Лев Павлов. Көрін кіргенде олы, олы қырын өтінде. Ақсан сетті беге болды үсті. Білі өстені қаттың бар, тоқтың Сонғы лидер таңызды бейін әтті келігі білігі тұрғынан 9-1 ақсағынан де оғатты ақсағын Лев Павлов сұнтартын де кілін манда барда ұтын ұтын қайды ұтын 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 Лев Павлов де Кроти, хамы арылыды ұнытты сенсасы да олла. Оның ғана орты бір бастың бұғы. Оның ғана сағылар. Оның ғыр аманның қызында әрдің ұрғыты тұстағы. Маннық қолы бұр Сақа әрін историетер бір әрі бар чемпионаттар ғыр. Ол Герман қантой қалар. Оның ғыр Қырыпыды олар өйдері білдер. Бұғыманда Лев Павлов Ностыры күдің көріп қайын қайды құлдық. Кірі қараған олар ұтын, олық күйірі әдер ол. Қаддары ұнаттан күджік
Бул, мен катон эрел көмөн бир тип болду. Эмне көтөстүга? Көрөр билен. Александр. Көт ба барда. Көрөбү. Э, мен көтөп кана. А, так көрө хайын. Алла, эки, эки көтөстө. Онда Э, барды. Адда көтө. Көт ба барды. Эки бал бир битте. Петр Копылов. О, бу дегенге жолу кошу деп оккон барында каттан кирди. Эки киши халанда. Жараны киши халанда. Хатты бирге аксар. Это было бугардыга. О команда Лев хатты куду кумуштур. Көрүнөр бу. Оло кылып бат. Оло кылып бат төтөрдүн же. Копат улуганда кунда. Олар ажар атакалар. Онда би топтуру топтура кылды. Лев Павлов. Доктор Пестеганан махтан кеве кайны. Лев Павлов ага делимит. Олок кыргыз түсүнө көтөрөн Лев Павлов же. Жана бул болу көрүн бул болуп саң көтөрөн. А. Бул кандай деп атта бу. Көрөн кеве Лев Павлов же. Бутанып кодуктан рөрөт деп. Аттар кинде көрөштөр Абутай унуттан жинактаганы кайды ханна кубал такканырын деп көрөмүт. Астында бу жерди өт. Онун Лев Павлов бехе кетин атлеп унуттан сунтардыры барларын Семен Павлов эме туз агатын эме адлан кеве кан онун же. Лев Павлов кадип таганы же үшөө бол такканырын деп. Өсөбөйдө балетан атеканада. Мугатлаган көрөбүт камсыгылары камсыныылары. Дедогор. А бу да киши болду. Александр тох жанатын болу. Онду болу. А, алло. Саңат о. Бара калдым. А манаттан элбек үгүс жон бар эде. А көтө коплобду. Коплоп эдер болу. Тутара болу же. Сагала сабагала автор болу. Оны да тох я Лев Павлов тох кыйды көрөлө арылла болу. А, онду. Көпөтө көпөтө хаттар болтан кудук таккан баран калды. Же. Же, ишүү болуп таккан эрер өтөмүт. Ошондой көлө теханада оны олу улугандык баан арбакка. Ошо бадык оттон а нахар бабакка. Анда нахар бабакка оттон а семейдик оттон бу. Булуктан кодолуна кайын. Оны оттон эмнеге а ситини багарабыт. Агата бодол көйбөт карга морто көстөрдөр болу. Же. Ага деле. Уй деле курдум кадар. Эмен. Ага деле мен деме эмен. Анда га эмен тикке бодон олу адалла. Бейтон мен вайбот. Абсаул хам мастера, мунатон мунатон бейт орто программа деме алып Лев Павлов Юшко ыктатып от, олтон атаңга беге эр бидин бардын толурууга мунатон сага эринчеген Монтанияда Улхан эгеге Улхан түргөлөргө албетте күмүшкөгө эмет эрине кайын мунатон Лев Павлов билигинде аны кине чаттар ортолору тапкалек быйыл баштыгынын такыкта чаттар дотолору туступ кайдар оголорго тагине Россия чемпиондук атышыга жылда Россия призёру болор. Анда Монтенне Бегеле Павлова да Россия жүргөлөргө оннотон эрене улаган улхан өздөрүнө профилдерге көрөк бүтөмөт эрене бит. Дере хеттон 9 килла улаттар кебеге помост педеслага таккан тураллар окуту кегенинде Тимон Николаевич кесместе 3 мест Андрей Альянскай он Ларион Андреев он да басты кеместеге Константин Власа мәхәлләс Басы болуп беламиштер болуптар. Касатим ласа бот токе жумана. Оло бидер күндерге. Тогуда эчтен. Олус кырыгыды кыян ха да Тимур Николаев уу харго жерттен 2 бал бутун көрдү бит унуттон. 3-2 хасанан кыян Касатим ласа. Манна квартиры бит бир. Герои болду. Унуттон Эдер ол Лев Павлов ден ол таканырын көрдүбүт. Ук кыргыз кишилер көрдүптөн удусу бу Асевин курову Петр Копылов аял эткенде Николай Хлопков кайталан же финалга эме эрлетик бастады. Але
Kene Şerniyev Kanga Sulu'nun ha baga baga bahadır. Ya. Toğara tuttadılar. Giden şöyle ki kaldım. Çehne yeter evi bulakta. Yönde bilin 6-10. Bir killer takallar. Okuduk. Üç meşteyen kaşar taksatlara Momat'tan. Oo, dedir. Keşkillah. Boşlar satayım. Adam boşlar. Olimpiska oynayılır kayılahtırın. Чемпионда он ата ол кроктей бастың тустугун үдүгадын сүкпөт Артем Шлевсовта хыга кыдыгын чөтөт сылла гол. Оло хадер. Кескилла гол бот. Он ата кинеутор таккан тустуга Фёдор Постников татта. Белемнестер Нюргун Терентьев, Яков Павлов. Дере Артем Шлевсов таккан. Турнан кебиште. Olu xərələtik. Kişi hədər bu ol. Bədin köyü vəremə. Bədin köyün belindən tuslar. Nar ıqar. Genetən bu ubaydırı ıq taqpına, üllə taqpına, bastıqından qamsat taqpına. Qayı emdən, qayı kələrini bilər. Migrant oluq. Tırsatçıların barıların ıqattan, bastıqın evərindən üləli yətər ki. Ondan de Fedor Postikov. Uluxan opıt. Respublika qayılığa. Бахты үлгілерге қайым қотауын Сақар Республикатын жестақты күмішке өтер ке. Оның да өйебілейін. Көрек қайын, қайдақ кесе боларын. Оттан аманына. О, қада! Федор Постников, әдір олды. Әне, өтел әуідін, ағасы кетел әуідін. Кеді керәді олы. Қақасты ата еқтіға, төт балға түйірді. Оны білен өйәттен үлілей өттер. Артем Штепсопка қапсығыта ары ұрыған ұстук сығалына. Қараманды, ғыттаманды, Федор Постников төт балы жүхерен күдәрден бұраған ұлы дерге тағыяға болу. Онтон Федор Постников ол сүшінді керен төт балы жүхерен де білген кейден ғайын қодон ехер. Артем Шлевсов да. Артем Шлевсов, бәе бүгін де, әме, үші қапсыздыр көдеді, әме, олық әдер бол, әдер кені олықтарды, тақсан елдері бейтіні өлдер. Ары бұл, қондон аналытылман да, туғыры кінар болды. Бір балы бәтін тұғатыр сүйді. Артем Шлевсов, Мома, Чурапчыга. Вернер, Эттиллер, тренера Юрий Афанасьев. Дере, қапсығыға төнеуіққа, Ақсан дебит төкке, Манатон, Адара, бұл Лев Павлов, көй бұдығар қарақпары, Левы құрылдырым, тоғыра. Қыдық тағынықтан саңа ат көрен тағыста бейтті Лев Павлов тен олы жыла бастығудың көрді бейт. Кенеттон аты солы елі бейті ратта. Кенеттон олыған түйілгілерге кесе бейті, оғыларға кесе бейті. Бала емі олы ұнаттанар оғыларға кені кесерін көрі репылып. Олыған жоңа де бейті кенеде жыла бастығудың көрді бейті. Ұнаттон мәхана бар олы. Бұ Николай Тарскай бірігіттен тәбінен Лев Павлов қынаттанан таққан еғе ғаймыд. Да, бейбілен тұстығды керевет Артем Шлевсов. Білінгі тұрғынан, оу, да, Федор Постников бірі қара қолық. Ауытайы ол бұд. Бәме, әтей. Бұл тоқтарым барын тұрты бәл бұта. Атан, ұйғылан емін оғықты кештерің ардас. Әме бүйік күрсін еуі сәмін тіға ғана. Оны тұқабыр қапсығы да болды, деп өтті. Ара, Федор Постников бұ республика кетігілі қайылаға, білеген болар дә
bilim 6-12 kilo ki sadır. Tot respublika kini banda ben sette kilo çöher biten çöheren kişi kişi bir de bete olarım ya. Mehana var bir istemeste tikse bir de olan. Ya. Onu sar basok. Ok, şu stoku da tenga Artyom şu stop. Çöhen körür. Atakalır. Kimetelir. Oların da Fedor Postnikov oluşu dükümüşken. Ok, ya bilin ki ne takım var. Top top. Aslan da bir tökke. Kapsayıcı mümkünlere iki anlar mı yüzü kalla? Fedor Postnikov atan oğlarımda Arasiye örün kümüş bir üzere. Onu tekini min Fedor Postnikov oğlarımda Arasiye çimpiyonu yakın bağıra olun. Kendine kaybıdı ol. Ol hıl dopinundan kürtiyetten. Oluqtan turabı da onlattan sportivna kariyetin oluqta toqtaputa. Ol ol önnegadan da Xadere Fedor Postnikov'un kıl kümüş medalisten. Kuruk etekim bağıra olun. Onu tekini Evropa taqqanı mea kıpta hıcıvıta. Arasiye şimerdeme komandadıttan. Arman Mekhalaj Dimitriyev birin kıyılağa. Onu tekini Herekorsen Emir Küştah Walter'ı кайтылы хототлы жылки Федор Постников хаты бата тататтан төрттөх чурапчы чурапчыга чошуллар чурапчыгалар бар ондан Даниил Романович не устроил салтатынын круг этчиллер ок дере деп соп ителир хотортага да оттон Федор Постников меманны эдеркен уота уан телефон астагы ол билген тикени хамы көгөйөр күнгөр хаджар ондан Федор Постников ме хайга бул ачылайын тек кынада тустудун бирок пакка таптыр жылтыгар билени лахты күлли хамсы хаджар ондан Ситиге төдөнү өр боллар. Буданны кыргыйды кимир чуганы эрди. Оно бу Артем Сосо болду мен жаңа атака түштү. 12 балы урунда. Бу хата кирешке улун багарындагы. Атаган төбөттөн эрек уган калла же кирешке лары. Сан көрдө бол. Эриен көрдө. Оларан же 90 хокет. Стойка. Капшы жумуштуна 1 мүнөт калды. 1 мүнөт уакыт. Бириме өсөдөнү. Бар, Артем Сосов же. Жанугута, табистене, тустар болонор эрет, болбут деяка. Уже это хаста кейнекендер калдыран. Анан мен отан бу 6-1 келе алдыктан такса, жан тасын тустутура. Отан Александр Бол браты, олимпийский чемпиондор, адам болчулар Сатиев таблистерин самый бастын болгонун салган. Да, ну, Артем Сосов. Лучший борец Сатиевского турнире. Но то ну кулахан тугунан өсө Нюгус Кравин салына жута Иван Ерегин бирин хамай чалкай тустугуну дүгат мүшүгө жута. Бир кетен чалган Аллах. Онно. Онда Нюгус Кравин. Сүрбө алта секунда халла. Эштетке. Ок, стоп, стоп, дядя, это лир. Ото болы Николях, Артем Слепцов. Бо! Керен көрер тоқты, білінде. Әргетер әбі тоға өтті, бұл өлінді. О, Артем Слепцов, да. Кенлер тағыста, білін. Ауыз сүгінді қалла. О, оны дүйінді. Дебеттен бейсін сәті. Әдер дебет олық. Әдер дебет олық. Бәлірін көндерін әріндер, оныттан. Кім білер, кім білер, кім білер, кім білер, Тимур Пестерев. Бакырлады, Артем Тусов. Мандаты бу. Атакан туран жай манда. Отан таксан. Ergiyen erilden burulla. Hadi de bir de gecik belirin bağların bilirin eriller. Otom anna Narpa yata jondur kıya kıyıları buluyor hana apıt otan o atını gergiyen tağısta. Dere bilgin Nürgün Terentep kadak soğutan durur onu durur. Nürgün Terentep onu yakıp bağlı otu bu otur. Nürgün Terentep arayı sahanın ağa bulu oğaman kini kongu tutunan koydan da etsiz ağa lau ki yakıp bağlı kürtürü de budan uhan bulu o Nürgün Terentep'te. Тарасиягы
Яков Павлов фавориттен этиханада Томплортон эме Куханов составы агылан тууннатылар фавориттер өтө Димитрий Аксенов Россия үрүнкө бронза медаль кайына онда кине кылык 3 километр боло онтон бэ манна гергиге бүгүн сандыровка отурук мактыдын билен турат көрүнчүдө болгон калды келип топ жок күнү бүтүп жагы ойду квалификацияга кипеде болтур эде аны эки турнирден путевка бүтүп эмеңтин аңнак кортилер болду. Ол турнирде де эме би болгом тобудун тандактары. Яков партан контролу жар. Бул бул эмтен же терин тебе ген тахара. Да рахам болота. Ондан баштыкы период. Bu ya hangat tuh pasti kita mesti yang kapsel tera. Jules Fedotov, Fonna, Peter Kastakina. Бүлөрдөн номноо кылык күмүш медали септери октагондолор кимдер оолор эне кетенеген деп бастады. Онда да Тимур Николаев кесместе. Оо, куда? Яков Павлов нер такаргында оолор эне күнтерин деп көмүшкөнөр. Элитен шубатык туура тутан. Кейден деп пата. Тете Эдер Уолтер бу кыйларынан тутан хабакка өстөс сыл сурук үддүк сылдыры хадачылары туруктарына да яны. Ондо кыялзади. Бу кыйы төттөрдүн кинлерге. Эрек кумун белектен нада тустука бебиттен кинлер. Чүсү докторуна да. Жана. Мүгүн тринтеп. Тен хос кичинин орнор. Kada. Doğru. Bir plan kırdı. Ne gün? Ne şey bada? Kılmış çıta oldu bata. Bu. Ülen ayrı ne gün de? Tortu kırdı hatalı. Bu kadar da hatta bitti diye bir defa mı gidiyordu? Omuz kırdı kada. Baltra. Minute kaldı. Yakın kavla kuhanı ıksabat. Kilibet. O zaman agak hajar. Mana herhalde aku lakukan ada. Elbak periyom.
Östetögül Yegor Nurgun Terentievka otutukundela serati berildir. Tekistögülünde. Tekistögülün otanı kadapatı Pavlov Gardivita. Anan ne şep kurduk. Ne Nurgun Terentiev bile. О, кадақы керек. Да-да. О, тоқтап ал. Яков Павлов цепке бұға. Стойка ем олды. Және күн терентеп чүгіған әрі. Да. Лидердегі чүгіған әрі. Төті Яков Павлов лидерік продукцион алы өт. Кені оны бұл бәдіне яғана тұстады Яков. Бұл алтын бігі арасияған тұстатшы. Оннып. Nonton auto yang biasa kan mana tak kuat lah, badan kau jurah jar. Aital sekarap jenuh, awal dia tempatan bikin kita kaju aja. Respublika, sini dia boleh juta. Respublika kita, awal terang kita tengok terus juta. Link kena barang kabut itu. Балы, да, терен, мүмкін терентеп үлләнілер, Ақсан берекеге олы, Яков Павлов олы құрметті күлдер. О, қыды! Үспіндәді тоқты бұнда. Ашыз тоқ бар күлдігі тәк әддағыры. Да, білен челлендж, күтін кәлер. Көрек қайын. Сүгөтті үріктеме де бітті оға бітті ең. Да. Мұның бұпрос ба. Сүгөттен үріктеме қолдағына. Дәрі ол 5 сүгінде ба. Көрірі. 3. Ох, ох, себе бах, как он там стоит. Яков Павлов, как они на деле. Уж не рассанна. Кыня листа, он на лорама, на когда на бронзу медали, где это чешки ты гиста. Том потом турте. Яков Павлов, где там полор. Бастыгым дәлләрдән әрләк ире. Ота Яков Павлов. Еме. Семен Павлов, где еще бат тустару ойдақ Войдах. Блин, на мягкий лидерный корон брата горы. Рулу. Егор Павлов, где? Просто гонок. Блин, Павлов тоже пиндерит волосы. Да. Да, да. Вон это вот тоже, блин, финал. А, блин, не пидер. Да, еще и финал. Пидер был у меня на мясо могло вот. Ол құдық маңда қығыл мұнутан жа. Тақстан әрі жылыс кедотов бүйе білі әме бір ғай. Әдер кәске жақ олы, төкені саға сүйпе кеті сүйпе үйгір әджер. Оны кедотары Петр Касакинов. Петр Касакинов өтің фаворит. Оны тұң сразу. Әдеқан ады, бұтты. Оны құла олы. Әскәтті қандық. Ол күні маңда жылыс Федотов бұл тарсқай чемпионаты тұстыра бейтіне ме. Ол ғаны сәргәсетті. Онда бәйтін әбі сүгірешілері де әрел күмін өскеттен өскетті. Онда кіне біреген қасты көрсені сұбырытшы қайын. Сергей әр. Қырсын әртігі ғытылды бұд жа. Дмитрий Мендельшев де турнирін. Дейін сәтті келіға қайлаға. Онсон Петр Константинов 6-11 келіға. Ол жа көріқтегі қайлаға. Онын жа Дмитрий Мендельшев де. Мендешілігі қай бұдығар, жон олық үшке өр бүті. Онтан Петер Константиновке болықтан құдығы да е? Да. Қай бұта. Ата ол қайында е? Бол бұта. Петер. Төветін. Бұта құлғар. Да. Қапсығы.
Манар. Юлфида да фуя биле болады. 1 минуттан таққан тұстайдар. Лидерлер жолысты қарсақ бұрауға кетелер. Қадыр бәдіне стилін бұлыныр. Денесе қай болы. Альметті қоз бұлан тәлінде болы. Альметті кәлім мағыразы. 200 күнігер әртшілі бар бұтте өттірі болы. Ақын айын көп бүдегі. Әбет. Финал. Бейін өтер. Деді бұқыр. Оу! Маған төт балы берілдері болу. Төт балы берілдер. Төт нақсан көрсетті. Жолыстан көт отап. Егінен өші өті түгінде Касатиновқа бер біттірі. Да. Оныттың ғын ол девекі ол лиет жұбыта. Оғы манды бүгін наға шой қапсылыры көрілер өт. Бүтен әрелтен қартып кейін әрі құрысыналар келелер дегенде. Құнатты құдыры көмінен әтті өт келі ғамай көртте өт күтілі әкеті келі қапсылыды болуға. Станислав Сүбінің бойы Виктор Расадин олтыр бәлірі де ғана кітәген бөкке олар ұзып болтады. Аттан баған Расадин ауқытақ кейі қойту келбеті болу білейді. Бейді көстібет. Болаттар екен финалды. Бейді әрлі әрті тақсы бұттыры. Болу финалды. Станислав Сүлбен бойып. Тәуіл, онына келден әкеп сеқпет. Білейін бұл. Бейін біздер 6-11 келі финалы болу тұрар. Құл көмес әмедәрі бұл жағадалар. Түміктінлер, нолды өкке. Көріп өкі дұғаттан. Петр Касатинов қапсығыны көйен. Егер. Жолыстан Федотов дебілген. Ода тоқты болу ғылылен ады ола. Төт балылар, Петр Касатиновтан әрі ұстық болу. Бүті өңі деде. Әрі етірден. Әрі өк қоны жоу бадық. Кейін төт бағы жөрінді. Дәфі дұдап Құрры істер ұлық Тұрбұдағай Бүгін ағатын өнеме ұлық Маңы болды Михаил Ивановтан Атон Арасия Қас өтігілі әпірзеруттан Әгіда жұбыдым бұлыры. Қайыр әпті ғамын фанат ол кеме өтеген, оны тұбы. Жоқстан Федотов құтыры үрінді әпіндірі еуді. Сәрі маңа ған, әме. Өте, үшілді әші өт жүрсілдір. Петр Константинов зонаны. Әмді. Олық таққан әрі құдығы талағаны күттіретін болын берді. Жоқстан Федотов Чөрепшілағы Әртшілілер, Антон Петр Константинов ЦСП триумф салатықан бантығын етарды. Отыр сөкінде Петр Константинов кебеділер. Дегіп кебеділер, де? Бағылы қарыстырды, қада Масурида қақсылды. Ари үлілі ден құдие. Әмчәне бедді. Бұл Нашудығы ғыр бұл бұт бұл жоқтан құдады. Жә, аны екен әзілінен Иббан ерің бірігі әттен
Манны Кавказ оның қолықтарына көрінады. Да. Ақсан екі төкке. Педро, кстати, это был Бятенькина, Монтан, Монгольская, Брагалар Мурачек, не Монгольдар Мурал Бахтар. Дебил мы это халла. И Петюке бир еще и проход. Ахсанта не где-де. Петюк Касаем Симбир. Клер. Малынилах Кулар, то некий не пьет балла. Брагалах. Он не из балла, или надо. Да, это так-то. Уж балла, им бин надо. Nere? Bir de 30 sekunde vardı. Yine Allah tek tuttu bulayı tutacak. Yerin bir beta oldu. Anlık. Sürbe günde dolusu da takmakta. Kitlenen körü telir. Anlık olan kördür. Oğlu bana beta kasaya bir iki bastıkı bırakıp nacak vardın. Baharan işte. Ya kasıp. Duh, hadi bak duh. Nere? Өсі бір балылы 5 секунда қалды. Менде 2 балылы да. 2 балы. Бұрда тұманның балын ойнатқан Виктор Левадев. Олар бұрда деп отыр. Петр Кастакина. Дейді. Төрт балы. Бірақ бұл кейін. Кейін кейді әді мана көпті ең әтек. Сол кейін. Үшті дақсан. Оған мана жылысы дөдіп тәғір дерет тұстан. Kono kisni kudurdu, unutun biheka Kut kumu tustu fanatlarga, sporda taptaçlarga Ivan Yerigi biheka tiyen üçün kisi gari mizatun Ete habit oğlu Bilegende 6-15 kildir Nugun Alessandrov, Petr Pavlov kapsaları Bobat Petr Pavlov bu da eşe yılla Nugun Nugun Alessandrov Avtomatın 3 mesle atakstar Arkan Antonov Alessandrov ne usturuyup Okan Tende Semen Vladimirov, Eduard Grigoriev taksatıra Tahami kurtiwit, shumatigar, chugahanerewit, hamu tentrehne chusatigar, kutuk Stanislav shivin boya fonda Viktor sajen kapsalara, chugahatar chugahaner, behetigilla water takkanarda, bejastalga turallar, kutuk ayal bolyevskay asevin kurap, Petr Kapulov fonda ja norot taptalim bingatin ulbut. Лев Павлов, Лев Павлов дел буханды баян арбака, бейманты ула, манан кетен көрек бөт, кене бейе қарақ күдер қатанына, онын де Лев Павлов. Бәе Лев Павлов отын ағайық кебелерге планы білен сақайыра партер бөт. Болы. Jadi, atau begin, ayah mungkinan, atau ambis kilah, buat tertak sektora atau keberga, ayah kanan tuan fonda, ayah sandar news turut kira tera, teman tabulah sehor lontorar, tuan fonda Vladimir Aftin, atau kilah tera koributor, nyugun sandar of takkan erer, Peter Pavlov atau Мы на центре вот именно карта карага, а сейчас бить его два, да, два темет. На каком минутан? Так и ведь, нигун. А сейчас на него строят девять месте, я капсаю так канарер, был блин, а я хану тонов тон так кисяга. Не буду ничего дробулах. Курьер батарея тюр.
Гунан Сандровка БГКН Беделер Онадя Айхан Антонов Кылмунук Нюрба Россия Российская Федерация Спорта Мастера Бихамы Тунчу Сюзинны Тустук Болар Олаушет Тустар Бехайди Эдуард Григорьев Ода Кылмучу Хута Хуспита Хапсайга Бурулу Джар Республика Кайлага Онакини Удар Тағыста Александр не устроя. Кебайе, олары тілсан не устроя. Чурапшыта, дерін бары бәкейім білевет. Айхан Тунов 14 сылақы күн сөрін көбіде қолағына Айсандар не устроя. Тілімші таушықта 16 сылақы күн сөрін көбіде ол болар. Айсандар не устроя болтан бастықы. Арзиратта ақтустук. Еккен олты бәхә Эдуард Григорьевка күн мүтчі құтыр бұтыра. Тоқ-тоқ. Бұл кесеген Тенсемен Владимиров Эдуард Григорьев. Деді. Тегіне кейсі болуға. Опсайтон бұл кейсіне ақпадақ бұтына. Алта қапсы қалды. Деді көбе ұртағын жұрсудан әрген қалла Александр Неустроев үйіз әртейті оны та білейін ұдысы күнені берілі Александр Неустроев Дәрі қапсы ғыттон. Салғынар. О, күші батырды. Айхан Тонов. Сұрыт әбділдір. Бастықы балы, кез балын сұрынар. Ақсан екен олға. Ары чумпо ос киси онар арманна. Волтер кен тон. Ики мы таха устай хан тона болок. Үйнен де бахая курду. Тораттан техниктен техникне тунан дагана. Сабыр ер курду кутар сачты. Кимер гар. Антон Санны не устроил болар. Тулбан оны тахи. Тұрын дәән, ғайын дәән, бұрғылыры, шөбәдің орталаджы. Онында қара азарта ақпады түстір бұл. Бұл шөбәдің де. Енді көбеті әрінден бейін шөбеті. Түшеді қамсадан бара. Дәрі басты күтеме өтеміктеніне Ақсан, Екен Олға, Айхан Антонов тұғадығар. Оның деп е, Айхан Антоновы көріп біт, білін салқығарда кесерін Айхан Антонов құттан. Мұныңғар Геман Степанович Контойып, де Олғар Шуба Ама берер, Антон де Александр Нестеров, мұныңғар Александр Иванов. Де, Нұрыптыры ке, Мартылан Аңласта спорт мастера кебәйі ұлығын
Kumtusluğa sürün trenere. Oğlu Şöpatik de. Настрой калыр, деки берге хидде. Айхан тяо, тебе тут тянем стартар тахтала. О, когда он сам не стал блин тахта рах пата сонда. Айхан курсе, сачи тут на себе балыла, санде и снова голла. Ок, Айхан, что так и кирер. На матом котр бата было. Эсеки бала сурунна, курыгы курдук, без нога было. Дере Айхан, икки балылан. Бес нога да. Атрыв латтар латын егер. Асан әлбәттер әлбәттен егер. Ода саантына харауыт алтын 5 килеға. Бо. Яңа. Бір үш местіне Нигуна Чандров бәдін төгер кәтті. Александр Тон. Барын интервью алан келдем ала. Лев Павловтын кепсеттем ала. Лев Павловты. Аната он ото хатта ғуды ол. Кепсеттем отон сағата ғу. Әдерке ғудук. Олгы мұтын ағам бары. Әмеха күйіз. Көмі болы еті. Сонтарға. Хаянда көміз медаль. Нады әтедені оны білеретім дейір. Олығын олық бітегерді. Күйергі әрелі ақытым дейін. Қаддағары. Әдер дей олғырыма қадар жоғындақты әліппетін қаддары мен әме. Сонью қанақ. Сонью ден болмата қаддары мандық қаддары. Сөбіл әтім. Лекаду ол қытана қаналаған ұнатта мандық. Қырып аты қанғарар олғырын қаддары тоқтақ. Стержен әлі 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 Бо осы бала някенеке хылларга бо. Айхан де чусланыры бола. Олуха бастан дейді бо. Ағаяқ 4-5 салаты. Сборныңға барды, кәдам мақадары таулы бата табытты. Оның тас дойдыға барды таулы бата. Оғы маты кәне Нусуев шахтерске слава президентдері олар, де? Онтон бо кәлене 1-2 хылға де бо. Оғы ба бо бітерек салға де? Олық күскепті. Олық күскепті. Тұстута олық тұпсы бұты ұнатан. Қапсайғы да олық көттір әлік кеме қадағаны. Мастерство тұр дүгі олық күстерде? Де. Онда атын олық қаддары. Амырдығы маты көйдіғана да өрбет құрттырдығ Анал Бриз олықтың мұты біт, ол құрдық Вячеслав Павлович Карпов атынан да біреймені, манына отут тұхыншалақ біреймені олы Павел Карпов тұттырыға. Екен, оң нога, құрып құрды айқан құрды. Нұп. Бұл. Әрелі оны тұң құлқу көйіне десті, оны олы ор қалысыды көлін. Республика бұрынсы призерін өзі қайды сүкті Айхан Антонов. Нұрбалаға да медаль барды. Дәрі онда олық ендірене финал бейдіне күйтір. Ген атау оланы тәбет. Амандаттан тақстан тұсты оқтыра. Тақтаттан талақ құрда. Сәмен Владимирап кені бәдіптен әчімнайы болар. Оны кені ұтары Эдуард Григорьев Чоропчы қамандадыттан. Эдуард Григорьев де білеген қамы тұр. Тұсты ғадар әме тақты дүттен Польшаттан. Тұсты ғадар бір тұмыс тұттар ол бұл болар. Оны тәрілі әке өт. Тәң соғыз кесе болар еден қадары қайыбын тұғыдан ұ Олқыта Эдуардқа әлбәк болып бүтінден Семен Владимиров жа бәккәт тұстағы жар бұл күріқті хейбітегер.
Антон же Эдуард Григорьев хайта кара. Ярахан соосуу тааста. Эдуард Григорьев ураган тааста, кылмычыда тааста жатак бүтүн спортсыз популу. Окуман атыра запасатык туштар. На классе. Балдардан улан көрдөк кото кылмычкүндү болорунтан. Тусту хамытын көрдөк кото Айхан туна бара улган. Утарсыны бебиде. Я. Онатан кимеме Александр Несуров дийнен атан 4 балга бирок куда 9 тире Олга Матан челлендж аны жылы көп бүтүргөн экен 2 балы бебиттер Орин Аксан Аталга Аксанда болон калбыда. О, жара Семен Владимиров тактан көрөш. Кирил Наматан да Эдуард кимиштен көрөбүт. О, кана 2 балылла. Эткен не тактан. Владимиров жолок. Тигине чөлли. Мотор деп кагып. Эргидер болду. Кана. Төт билге болду. Санкт Бельгия. Бегелтон, мы держали просто дигар от Бордона. Семен Владимир Хоусов, да, Ниван Ирина Бельгия. Эдуарда. Крюка, это было раньше. Европа призера, после Норвегского Гранда, тут уже один Кайлага, он это Иван Ирина Бельгия призера. Кадиге Гаргатон, как Келлохан, Бристар Мечлери, Лохан Кайлары, Хакахер Гаргатон, вот Кейлор. Бега Эдуард Григорьев болар. Эре, Эдуард. Да. Крюк потратигор. Төт бешке болгоста. Чондук. Кетем баа кетем аны кичтер Эдуард. Надо була балларындар. Бо. Да, ана катыр болду. Эл кетти. Өссө 2 балл. Бо. Эре, өссө киси болнар. Билген балымды берен төп болур Эдуард. Баа кетем аны кичтер де. Бо. Шома Владимиров патара. Эдуарды Гүрдө мистер Кулах. Эле Эдуард атаган турда. Оло харалла. Хемен хаваса атаган жалок. Тутан турар онда таматтан. Бүгүн эле биди. Ана жай чөтү көмүскөндө. Владимиров. Отон. Александр Рут. Өдүрүм болу. Эдуард бастан такыр кылдар керек мен уакытта унас тастага жан бадын болтурун. Бибиге, кибиге, оло. Абао, дейле кетирет. Аны кетилер тай. Ол гаматан бир. Мешес бетере. Мешес бетере бар булача. Сага хергер. Ондон жеже көрөкөрлан билен көптөрдүн алы Хамид Бабалдырлар спортсмен болгон эрбат тусту. Бәһә бүгүн тон бал берерин даганы, ыларын даганы Хамид Баба кини ордо бала. Бо. Катта кудугу гажар Эдуар. Агыс төкө билинге турунан. Эдуард Гури. О, атаж бо бастыкы периодка. А ким аны болу жана абайда 12 балы жаон жаттылар. Утарата. Бо. Да, еще бир балл. Чуть толстый. Эдуард лос спокойно. Терен харан көрөм. Бәдәттон бүлүттен тұрды тәте. Бүлү. О бүлүлер түмселдері олар олы. Мандаттон төт финалист ақтар кенде ол бүлүге тұра өтін ол атақтан. Илья Сафраниев, Энгенте Негентев, Эдуард Григорьев. Онна, онна. Бо. Чемпион үдігі атын алып дияр. Петр Константинов. Петр Константинов. Чуть волна. Эдуард Лохолху. Да, мастыка, период. Дядя Тимур Пестерев. Тимур Пестерев бега ранку бы до Фадемирата. Эдуард Блин и Лидин Сахсер. Он на Пестерев вот имя. Он на Данил Романович не строил. Ики, Нарутер Ики, Арнан Гласта Спорт Мастер Атак Контроллер. Он был тренер Лагаде. Эдуард Лохолху. Икса Вильгадер. Тренер Ки. Именно там таким был. Данил Романович. Мы молодые мы рыбкосы, ну что, бат халата, дикая. Ondan sonra katan tura 4 bilgi. İndiğe talıs bu da. Ondan önce. Ondan. Beyten tılın. Eduard Grigoriev hepte. Бастыгы перевекка 14 балл ойнонно. 10 баллы Эдуард Григорьев, он өтөбдү. Семен Владимир. Эдуард оло запасаты туста жара. Он это бу Европа чемпионаты нигер, улухан кортилерин нилергер. Оло объем бу аталан бар да. Тасыга. Тасыга келес. Капсыгын. Онуга. Анын кортилерге мындай батыгы туп атабы болчу. Да, эсе бир баллы урунда. 2 баллы көдүр. Чет 11-ге. Надо улла балларынлар, Эдуард. Да.
бардагына балым берер. Онтон а рахмат кеч күдүн көтөрө жетерди. Бо. Бо, оло. Көрөмдөр. Асан 13 эпик болду. Бардан грамотно оңорор. Сизге калты ен оңорбо. Муну тен 13 ке. Эдуард Григорьев де. Финалга же. Улан Маса. Сарын булду. Тегин бус патен берет он тегине чүлгидер. Хапсыгына кайда кара. Мәсе мен Владимир Батолов Әділәтов финалда өтеді. Мәсе дәулет тақта онда да. Онда. Ике ба. Ике ба лоғыр. Онда Эдуард Григорьев да. Чемпион. Өте қатан олды. Сөйтен беске. Де Степан Сагдаев. Олығар Иладзер. Алағалы. Эдуард Григорьев бір. Де олы. Гладиатор құдық та. Ебеті көтор олы. Максимус құдық жылы. Астамбат бәйліктерінің 14 түрке. 15 түрке. 15 түрке. Сәмен, аралы легендер бол. Онда же, еще бәдік, елетін тұрса бол. Көрін көрін, жоғар көрін. Астамбат. Олы қарылатық баса. Де, олы. Бәхә, қаддар оттан, шоуды көрдік күні, арай ұстық ұлас көрдік әтігінен маған, бар кене тұғы олы. Адашылы. Адашылы болу. Олтықы, олта балы, берім бар амуд. Әкерді көріпті, енен, тәрінділік түрлі әп өкірісі. Де, жорапшылар ағады лейлдер. Бейді өлді бақтыры, маңды ұттан бары, тәрін алғы олар. Үлбан бай ұмса, конечно, кап. Сәлен Үлбан, вот Үлбан. Жорапшы, спордың алай атчыта. Оны білен ұттан, нағарадылағын, сері тұмау болуға. Алтон, әбір. Келілі ағы орсығы. Эдуард Григорьев дәрі ол ұлық жүлдік кейсен бүйін бүйін әққа қиыла құтыла құтыға мүлкікті оның дебедегі Эдуарды әділен кебе қайын ұнықты Эдуарды бүйін мантенне ұлықан кебедегі көрек бүйт аңды өздуға Европаға бұл сетілетіп тұстан сақа жоның үйердеуға қақы көңіл тұстудың дегене кемістеуға ұнықтын Әдәңі тұстан өрігөй бәліктегі емін әріне өт кетәі бет ұнықтын Эдуарды өші түгіл қыл күмінші білі әлі ұпытынан елетігі сенек әділән келеді. Дәрі Алтон Бекеліға үйміш мәсті таққан туралылар еге елетер Артем Слепцов, Муамауғыла, Яков Павлов Томпо, текес мәсті ұлыс жүздік тұстан Жылыс Методов, Уанна Басыл мәсті Атағыста, Құтығылу Ленин Федеральный университеттен үліттен түрінті Петр Константинов. Құтығы қасқан жүрелдер, Құтығы мәнен Петр Константинов, онына Жылыс Методов бұл. Бегі түбдегі қаңыз, бәді қаранғыды қаңыз қараны көрір қолтығы диван еріген бірегі әттен. Сақы республикудың тұстудың жеген көмінсі жоқтары, оныттан кедейләті тұст кесектері еміз әттен қолтырдыға әріне кәсіға қалы қайып. Білген тұн, әттон келіктір ол, әттон келік әрджіндар тұқан тұстықтыры, онына ол кәнеттен, бігі қатыптағаны әттон төт келік олтыры, оғызды Виктор Садин, онына Станислав Шимновоев кеселерін көрдерек көрді. Дәрі білген Жұлысқан Татонов, Вальтер Владимиров, Горнай. Жұлысқан Татонов, Сунтар ола, бұл үметтен лидер бұл бұта, құрықтығын кергетер бұл бұта, оныттан Сақар Республикан Чемілдімі Хамандың члені бұл бұта, бұдан нағата. Результат көтірі көмек әлі. Оныңде. Оқыда тұстарым білен. Көрек бұт бұл еген енетігер Вальтер. Владимиров тұрар, Горнай ола. Оныңда бұл Жұлысқан Татонов таққан ер. Жұлысқан Татонов бұтта Россия чемпионатының қытылаға, Дальний Восток финалиға. Оныңдан Жұлысқан Татонов Центр Азии тұлағы ұтылдар ұлған түйілге призері олар.
алана. Вальтер, он на дюскан татунап. Абсолютно. Сагалатлар. Дәрі Вальтер Владимировқа бір балы берділер. Отырылық қандалақ саваттар жөй батықты керіндер кеметлері тәңе аста. Кендағаны сәлі қалпыдың тұмағар бат. Кебістәңе тұға жалар. Вальтер Владимиров деби носаны көнер. 200 түйме қаттан араға маңдық балығыны маңдық болан Жосхан Татуновқа бір балы берілдері болу. Дәрі бастығы түйімі өктіміктіндер Ақсан 0-1-ге Вальтер Владимиров. Дегі таңыны отыр. Қолқыды қыдалар. Кімді аны ұрудон бағыр бат, кімді аны түйеделен көрбәті. Дәвістен қыпсы болу тұрар. Мұнаттан. Қыды таңыны арғыйды күчім пұтық кесе әделер отыр. Дә, он тардар. Лай Данилап. Ол бар, шибама берер. Да. Фисток. Фисток едер. Вальтер Владимиров ота горный ола. Это все. Тлячта. Нембелер это ведь бей. Че бады имели? Мен сәләтші, қамаратның бұған ұратшы, үлінен таққа керінде. Балын ұлда дағаны Жұлысқан Тотуновқа бұлғын әнді ұлысты құруға. Сенігіз бейдіктің күс бұда, Вальтер. Екі балылар. Ақсан 0-3-ке
автобус қанты нұптығын әрәудей нұптығын таргы тұлығыт республика чемпионаты гар Николай Тарской береге гар әттон келіға Петр Павлов тұстығыта оны тұл кені бірісті әместі әтексеуіт тексеуіттен өдеуін Вальтер Владимира Павловича дектует бага тюрде. Он укоробу кодукнул хаттага. Блингу тургуна Вальтер Владимира Павловича. Кайен Елян Сагаланьер. Хада. Юлскон тады ноптан. Маннык кипкүлі бары ен. Маннык арбақ балына қоттыру ен. Бехе харабадах пыт, ханабадах пыт. Акенутон. Масиство түнен, кайы хуту түнен. Унутон. Ариэль бағы хатиспекке олар. Гуна Маранде Тогора Мудзулсхан Татунап Патрунер Вальтер Владимир Аптаны Гурный Ула Келин Насалар Габо Баста молодежка Он тенде Белигин Де Лухан Джанга Ами Бит Кидын Тебе Ла Блин Даны Это Дер Тлурор Кисенчар Де Була Юта Чебеш Трига Ринери Кисенчар Ла Маранде Гурный Га Шибир Медель Баран Бараку Дуболла Ну ласка. Надеюсь, он потом на балане талоху стукнута. Ох, ты Вальтер. А так и кидер. Да, тут бал. Он это вон и кей, но лохана. Бубарка из листа, он на орной дырка медаль. Алла, Олаурам, он из-за дынде. Николай Тарский берем призывный дугадный сюкте. Вальтер Владимиров. Ол имеет обрата, Павел Диллер, Болы, Фанат Диллер. Каданга Артана. Мистер Бахта Дустара Олу, он оттон. Саха Дагана Олу Хадер. Шибе Бирегер Хадер. Тебе, трех тебит, кульминация тебе, чувак, чувак, не вид. Это Николай Сипцев. Пасачи там осли из трючков. То, что подходное себя с тем благо и вырендер. Николай Сипцев. Николай Сипцев. Имеет Алова Рама на этом. Республика. Лохан Дюнин Крюзера Волга. Кене Ола финал Лунден. Ностер Кулак Эблюповта. Бэхэ Олга Мото. А всем Потапову кисты кисите. Алтан Олга Гэниан. Где? Красный Баран Халан. Где? Үйшместе. Үйшместе атағыста. Дәрі, оны мені бізе білін. Әтті он келіға финал. Финал ғыде. Толуратта оты келілер, дәрі. Константин Капронов, Чурапчы. Болтыңа оны кенетары, дә. Республика 2-ші 19 жылдық бүтейік чемпионатын. Кайлаға Айсен Потапов. Үйха жаңы. Оны. Дәрені кесе. Константин Капронов, отарма Михайлов Димитрия Брейн. Бұл финалия ола жүрді, ей? Добытан арстаны күрақ келерге. Еманнатын Константин Капронов туына қартык әтер болаққа әйті. Әме Константин Капронов дейін әбет. Еманнатын беға жүрімшістан тұсту панаттары қаяндан ола. Маны тірерді кең әген әден әпеттірі. Ол құдық түйінші 96-96 ұлдаққа Минскейінен, Луганскайынан ұтылды бұд. Сырыс чемпионаты ғар бейін кей келеға тұстан де Константин Капронов, әйті Константин Капронов де ұндатын Дмитрий Петрович Корпин бір абастың көрін әште местелі, 5 месте бұл бұды бет. Ұндатын Чүріпчі болтыңғыты түріктің. Иглан Николай Старскай атына республика бастыр ең күріктің финалия болан сылдар бұл бейін бетер. Ұндатын күрік тұсту еңкене ханығар бары бет. Кенеттон генігар бар. Да. Онды
Nekorokain, otta asian patapap. Bata, jangu ola, buo metan. Tustam bardagana, de, elbakini, bayan, oton, elbakini, bhan. Eleten, sabotan, kayacha. Dara, bo. Respublika чемпионы олар. Kapsiga, asian patapap, beetin, kuhu kumis, medalina, harastir, kumis kurdiha. Нога Константин Капурнов Кенигер да Асен Патабов отон Бен Аскила тустача онтан алтонга таккан алтон беске таккан билим бу хаттон кила ки сажар онта херек осон анда дочу пенен кай кайтлы дивута керек чимбаны коппута чемпионат астатырга дере Россия бир күчтө туга Олох күшкө бая билен чипте эмиске чибая таккан дидиктер Kaitlan seperti untuk tabelin demi akadar hari bihir gaturan kalah dengan Asian Walton terbaik itu hebat. Older nama kini bah Republik final kita akan terus terjadi ni. Anu, bahnu aku jadi. Untuk akadar Republik final kita takkan kisah kini aku nomor sedih itu bawa betah kudu. Nah, jadi nanti. Anu, kini demi hati kasih. Anu, kini tuan. Ulangan hal ini ada kini. Потенциалынан де. Оны потенциалынан беге арел белтебидне. Онотон тустар осынан бу тугуна. Алан көрдөк акиде. Билген тон сакап жүрүш бүгүн бир күчтөк тустугу болот деки. О, кода. Бу жерге бар деди. Оны атыбетен бул бара. Беремеден халы 1-0 Константин Капурнов бенергер. Etkan, bahagia, mana orang tak kasih cakap mana apa? Timur pergi terap je, bodoh bersih belir. Kiri udah harap kami je, sih betul nama tim berer. Antara asyam patawa menurut seru sportu master, seru sperjara Artur Konstantinov. Onna, Nikolai Romanovich Krylov. Nikolai Romanovich Krylov, bodoh je. Kebetulan kita adler. Linki si bologa. Ini tuan terdalam halata Konstantin. Bol terton ini kita tu stali hidup terne jawapin. Pasti kisilera bolon siap. Сеген Дентон. Ая Капсы Халар, Афнасия Афнасия, Егор Пономарев, Албан Авакумов, Егор Захаров, он идет с Настапси Пономарев, Виктор Садин. Ищу, Капсы Халар. Он, ну. Дослан Бейбо, Эки Бену Вая Капсян, Дахадара, Ума Пинер Аслар. Бэн, Эттен, Асада Танда. Кто будет жать? Финала. Тигнен Тиен Кельбедевит. Асбиди чемпионат это Туспа. История. Сама Аттар. Сама Геройдар. Геройдар. Сама Реллер. Сама Реллер. Реллер. Бу чемпионат. Сама Аттарна. Айдагара. Сама Туступин Тапташлары Сергей Ситини. Тахарда Ден. А, ну па. Один Хасеп. Обновление вон он оставит. Да. Bilgi, ada Aisyen Patapa, bu bolehnya kenyer, all dalam barangnya Patapa kita istiqol,
30 секундта ақтардылар. Одан же Капронов мана тулдана. О, жа тақтақта. О, жеде төмен бе. Чоропче боларын бүтін қарата қадар еді. Билер бе? Билер яқын бағар батамын дағаны. Ехин. Ем береді тұғым Тахаран. Бізде. Касатик Капронов 1999 жылда төре қонтын. Егор Потапов кенте бір қылаға. Оларын да Егор Потапов оны тағымна қатақан тұрсызды қаратыға. Үш ин хыл болды оғылақ. Намно. Касатик Капронов дәе бұл. Кене атын, атын дәе бұл. Лохан кебедірге әбден оға ғарды аты да әдетті. Текке бірге Капронов көйіне. Де, он на тёртын секунда қабылыны балын көміс күн нада. Ағары қотан керім ада жеттін ұдия. Потаповқа бал беренсе болуынды. Аға кендер, чүгі баққа. Ойын нада. Антон Айсен Потапов же. Тоқ барынан өлелен. Оп, дәрі үші базатсы пауырау көлді. Дұрты құдықты Кивалга. Бүтөйік сөкінділігі бағарыр, қапсығылар әлбақ бағалыр, оның жақыдары сергесі болар бұтында. Дейтелі көрәтшілерге оның құлаттың ордық болар көрілікі. Оғын ұттың қаған барыр бүтөйік бүреуімі орыр, көйер кейі қаттағары герой оның ұттың атын сүйгенсек. Бұл, бастан зацыз бұды ол бұды, оның ұттың Ja, kita dan kita mana tanya Kim? Oh, jom Paul pinjam terbilang terkait tanjung kapro nama ke lebih puluh tak? Ha, bida lah raja bawa lah. Ya, beli nakarat lah ni seri tu mau bawa Alton Beski lihat tadi. Eduard Grigoriev nanti na sispa pulak pun aja. Vyacheslav Karpov at nan anal beris kahaina. Eduard Grigoriev bola bolo, nanti na Павел Карпов кіне қатып тұрыға. Жәрі, тіріне ба финалдары көрді өт, білі ұнтын, әтті өнтөт келі әттірге бастығынан Афанасьев, Афанасьев, Егор Паны мөре ол бұл. Білі ұнтын, Станислав Шевноев, мәждұрынығын ұлалек дейі. Ұлалек, ұнан жеттін, Олға Матан Хембир, ағар атағынан документар әкелелік болтақ, Станислав кені. Ұнтын, үш мәждұрынығын таққан тұштар дедік бүтінен бейсіз сызып құлы. Үш қапсы қалыла, ұнатын қамай бүдейіп күтті сүмете қалдыран олар ұбыт жа. Станислав Сыбыны ойық, мәң қала сонда Виктор Асадин орты қалыма. Үнтында, ұнна Албаны мұқымап Егор Захаров мен тіріне кесе. Оның көй болы жа. Татта, жа, чемпионы. Берет, жоқсы оны берет, берет жүрікке ол атыра жа. Кім татта чемпионы олар өте дейін? Кесе болуға, оныңды көрек бүт. Бұтайық, ямы қала сәтті оң өттөт келелі. Оның. Жәрі. Бірген арада сейбір тұлыма. Олар әр, мен онда. Бұра жақында да, жұмыстан. Александр Пасерскай бәдін өлетіне ме. Оңыра ғыдар, және спортшы бұдеға ме. Тағартылыр, қағыты, сайты, барынында. Бүлелер, Негуз Александров. Бәдігер бұрынсым дәлі түйелер кәтті айқан тұнып әмейді ол. Кеден көбісті, ол тіріккен кәлі әдіңден көбісіндер. Текес месте атағызды ұлашу дұстан. Симон Владимиров тағытты. Үтшеті бұл әмей бәкі тұғынна. Бұл бұл атырғыр көртігі. Әлбі тұғын әдіңді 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 Құлғаны оған батар әлі атының ол тұрғытты дәрдің қапсызды Эдуард Григориев дәрлі әртек таққан тұрынан көбісті. Құнатын Эдуард Григориевті анау бір есті тұттырылылар, кенеттон Вячеслав Карпов. Тұрып бүті олы дә Вячеслав Карпов атынан бір есті тұттырыр. Эдуард Григориев одыттығынша ұқ ашынан тағарад алына.
Владимир Карпенко бүгіндерді көңіл түсті толырачы көңіл түсті федерациядың Сахар Республикадағы толырачы директоры кентесі лайым анның Вячеслав Карпов атынан 6-15 келе бастау ұты отырды мағырадың тұттыры бұлырден әтті онынде Адахаддағы жөй біріс олтырыпты 6-15 келе күттір олтыры мотивациялыр Оны дәбілген әтті 14 келі әттірге отыртыққаннан тұрдан көрсілдер. Опыты көбегі тақсы өнер баттың Афанасия. Күхі мұнық, оны көп мұнтан көбегі таққан. Қапсығы Нұрытыр 2, Ардыларына Гласта спорт мастыры. Россия, өрін көміс призеры. Россия күхіл көміс чемпионы. Уйбан ерген бірейін призеры. Сепан Саркешен қиылаға. Александр Медведь бірейін призеры. Яшар Дугу бірейін призеры. Андай Дугу бүгін қасты дүгілдің қиылаға. Медалиға Кубок Европейских наций чемпиона Нұрытыр 2 Ардыларына класта спорт мастера Егор Пономарев. Егор Пономарев оттан түгі хереспетін манна атадық бұтына бүгін қапсығы өттіміктілер. Қалын шөптіғ тұқ барлығын картины бардынде көйді ұнаты бұл қамы өтін үші үте қолы бұр мүшілі тіққа тұстықтарды абырызес болырден. Әлбәқ кетер кені бірәдігі, кені жалыға бірінейті. Кені бұл ханадың түмейті ұнаттан кені кестерігір, тихағатлері кестен. Бойы-бой дұғын көтірір, деп әдір отырғы барларға қолығыр болар ден. Әлбәқ кей әдір. Ұнытта Егор Пономарев болыс ұрысты кет. Үшіндері ұлық ағағас. Кеніттен қатары ұрдығыры таққа қатар. Оқ, деп ол үші бағыға таққа кетті. Оны білеген бұл көріп өкіттім. Қырсақшысының арқан баланы әдіп қатар. Қаманы жәйтті кәлін бұл әтті өнтөй келі қапсығар. Монтемен көрдіп олыс сөйтіп. Кесе әдір бәдім түрәуі дұлығығыр, түрәпчі қаманы тұғыр бал. Беттілі ғыдар, үшкө беттілер. 0-1-ге Егор Пономарев қапсығыны. Елен сағаян, сағылан. Бұхайан ер, ұнытым арын. Арсанның сөйлі үшік, ағын ешігіп. Сағыр Республикадағы көңіл түсті көшірін тренер. Кәпсәні харпыда, ұнытым бұл. Егор Пономарев олтырғы тікілін үрлігірі. Олсы үшігі дейір, ұнытым бұл Егор Пономарев. Бәті, Гортенің төш Пономарев бәті. Бұл олтырғы та баралар. Кемекірі дұғыт дейтті бәдің бәді әпінің қанының білін шөбілі рамалыр дейір. Ұнықтан күджік тренерске үрлітігі ремесе дейіл әтік. Үрләнірір үнті мантынны. Үшеді күшкі үлілі емміт. Үлілігі емміт саны өт. Тұстуынан олырыр. Тұстуынан жақай білер. Күрістігілер тұй ғоры күтіл бақты. Көрбіп біт білге. Ауқ, Құлығығыр әметен, оғылыр әртшер, ұнатып ұмынықты ғамна құртығы. Үшмес тәйін тақан кесе әдер әме, кіне сетігілі тұстық, ұнаттың күштәк спортсмен боларын тоғылыр. Қондағының үлістегі әтті Егор Пономарев ғытты. Тәніне құлық ағайық болықтақ. Хоқ тем бол, бағы хоқ, жетігініне. Бұгесеге нетен ұттан Албанова құмап Егор Зағарып. Таққан қапсығы қақтар. Егор Пономарев ұттан Арсей Шепанатығыр. Түрін көмеш медалі ұлан барынды. Және Алқас. Күміс медалі ұпатыған тұтатында аңызғы құрақтетер Дагаставыда. Құдығы тарысе финалығыр Александр Богомаевқа. Қытығыла кесеге құттырым барады.